Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bagi menzahirkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala atas segala anugerah yang Dia telah anugerahkan kepada kita. Sering-seringlah kita, istiqomahlah kita sentiasa mengucapkan hamdalah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dan bagi menzahirkan kesyukuran kita diciptakannya kita oleh Allah sebagai umat Nabi terakhir. Dasarnya kita ingin menzahirkan kebertuahan kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Yang sebelum pun kita wujud di dunia ini, Baginda telah memperjuangkan nasib kita sama nasib kita di dunia ini, dan lebih-lebih lagi nasib kita di akhirat. Nabi yang pastinya kita harapkan syafaatnya kelak pada hari
di mana tidak ada memberi manfaat harta benda dan anak pinak, rajin-rajinlah kita, istiqomahlah kita untuk selalu bersolawat dan salam kepada baginda dengan salam yang sempurna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Mari kita ikhlaskan niat kita masing-masing. Kita membuka diri, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah sentiasa memberikan nurnya dalam hati kita untuk kita mudah menerima ajarannya, memahami firman-firmannya. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan teruskan siri kajian kita Surat Yusuf. Hari ini kita akan teruskan kajian kita ayat yang ke-40. Ianya masih merupakan rangkaian dakwah Yusuf alaihissalam kepada dua sahabat sepenjaranya, kalau boleh dikatakan begitu. Sebelum Nabi Yusuf mentakbir, menafsirkan mimpi kedua sahabatnya itu. Tempoh hari saya katakan, ini contoh yang luar biasa daripada Nabi Yusuf bagi kita sebagai penyampai kebenaran. Jangan sekali-kali melepaskan peluang, kesempatan untuk menyampaikan kebenaran. Di mana sahaja, bila mana sahaja, sekecil apapun peluang tersebut. Inilah yang dimanfaatkan oleh Nabi Yusuf AS. Lebih-lebih lagi, Nabi Yusuf saat itu orang yang sangat-sangat dipercayai oleh kedua sahabat sepenjaranya, oleh orang yang akan bertanya kepadanya. Maka sudah barang pasti Nabi Yusuf akan memanfaatkan ini untuk menyampaikan kebenaran. Bukan semata-mata itu sebagai kewajiban bagi dirinya, tapi sekaligus ia adalah hendak menolong orang yang bertanya ini. Tempoh hari saya katakan, sesenang apapun hidup seseorang di dunia, karena mempunyai sumber mata pencarian yang menjanjikan, ia tidak bermakna apa-apa jika ia tidak berakidah tauhid pada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mereka hanya merasa senang di dunia ini saja, tapi di akhir akan masuk neraka.
Sebaliknya, sesusah apapun orang di dunia, bahkan jika sekiranya matinya dengan cara yang sangat mengerikan sekalipun, contohnya akan disalib, dirajam, jika ia berakidah tauhid, ya mungkin kesengsaraan, kalau boleh dikatakan begitu, yang dialami hanya di dunia, dan itu pun sangat-sangat sekejap. Masuk alam barzah, ia senang, ia bahagia, karena tauhidnya. Ringkas kata, siapa yang Allah beri kesenangan di dunia dengan pelbagai kemudahan, kemewahan hidup, jika ia mahu kesenangan bahagia ini berpanjangan, berterusan hingga di alam barzah dan akhirat, hendaklah ia berkait akidah tauhid yang benar. Sebab kalau tidak, kebaiknya akan terputus bila ia mati. Sebenarnya siapa yang memiliki kesusahan hidup dengan pelbagai macam kesusahan, penderitaan, jika ia mau penderitaan ini akan segera bertukar menjadi kesenangan dan kebaikan hakiki, dan bila mati nanti, hendaklah ia juga berakidah tauhid. Ini sengaja saya tekankan untuk mengingatkan diri saya sendiri. Karena rasa-rasanya inilah anugerah Allah yang sangat-sangat berharga dan agung bagi kita. Nabi Yusuf masih ingin memahamkan tentang akidah tauhid ini kepada dua sahabat sepenjaranya. Dalam ayat yang ke-40, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma ta'buduna min dunihi ilahan. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Tiada apa yang kamu sembah dari selain Dia, yakni selain Allah, melainkan ianya hanyalah nama-nama yang kamu namakan, yang tok nenek moyang kamu namakan. Contoh, bila kamu sembah batu yang kamu anggap Tuhan, ya, kamu sembah batu karena kamu kata ia Tuhan. Bila kamu kata pokok itu Tuhan, ya kamu sembah dia sebab kamu namakan ia Tuhan. Coba kalau kamu tak namakan pokok itu Tuhan, kamu tak akan sembah. Coba jika kamu tak menamakan, tak menganggap batu itu Tuhan, kamu tak akan sembah. Kesembah itu karena kamu namakan ia Tuhan. Jadi dia jadi Tuhan karena kamu anggap sebagai Tuhan. Bukan dia yang mengistiharkan dirinya sebagai Tuhan. Dan kalaupun ia mengistiharkan diri sebagai Tuhan, ia pun tak ada hak dan tak layak. Katakanlah umpamanya ada makhluk yang mengistiharkan dirinya Tuhan. Apa ia menjadi Tuhan? Tengoklah dia berhak atau tidak. Nanti ada contohnya dalam Al-Quran. Lagi pula Allah kata, Ma anzalallahu biha min sultan.
Allah tidak menurunkan padanya bukti kebenaran sikit pun min sultan. Apa bukti yang nyata bahwa Tuhan-Tuhan atau benda-benda yang kamu pertuhankan itu layak disembah? Apa buktinya? Bukti yang benar, bukan hanya andaian, bukan hanya fahaman, bukan hanya persepsi. Tolong buktikan. Sebab Tuhan yang berhak disembah itu mesti ada bukti yang ia berhak disembah. Nanti ada penjelasannya. Inil hukmu illa lillah. Tiadalah keputusan illa lillah. Kecuali ia hak milik Allah. Ini Tuhan, ini bukan Tuhan, ini salah, ini betul, ini lurus, ini bengkok, ini dosa, ini pahala, ini jalan ke neraka, ini jalan surga, ini halal, ini haram. Dia yang punya. Hak untuk menghidupkan, hak untuk mematikan, hak untuk memberi manfaat, hak untuk menimpakan madarat, hak untuk menjemuhkan, hak untuk beri sakit. Lillah. Hanya dia. Lalu kamu meyakini bahwa benda ini boleh memberi kamu manfaat. Dari mana itu? Sedangkan al-hukmu, alif lam itu, segala-galanya. Keputusan, nak hidupkan, nak matikan, nak bagi rezeki, nak ambil rezeki, nak apa saja. Lillah. Malam jadi siang, siang jadi malam, turun hujan, kemarau panjang, banjir besar, gempa bumi. Angin bertiup kencang, angin bertiup sepoi-sepoi basah, penyakit sehat, gerak diam. Mulai pada pergerakan alam semesta hingga pergerakan dan putaran yang berlaku pada tingkat yang paling kecil. Mungkin dalam peringkat atom, mungkin dalam peringkat kuantum. Itu dia, lillah. Tak ada yang lain. Sebab itulah amara alla ta'budu illa iyyahu. Dia perintah, dia menyuruh alla ta'budu illa iyyahu. Janganlah kamu mengabdikan diri, janganlah kamu memperhambakan dirimu illa iyyahu, kecuali hanya kepadanya. Jangan sekali-kali kamu hinakan diri kamu dengan memperhambakan diri kepada selainnya. Jangan. Dan bila jalan itu yang kamu ambil, dzalikat dinul qayyim. Allahu Akbar. Itulah ad-din al-qayyim. Agama yang lurus, yang tegak, yang akan mencapai destinasi yang sebenar. Kamu ingin bahagia? Iya. Kalau kamu ingin bahagia, bahagia itu ada destinasinya. Dan kalau kamu ingin mencapai destinasi kebahagiaan yang sebenar, ini jalannya. Dinul qayyim. Kamu ingin hidup abadi dalam kenikmatan? Iya. Kamu tidak mau hidup sengsara abadi? Iya. Kalau kamu nak semua itu, nak ini, tak nak itu, yang sebenarnya, ini jalannya. Dinul qayyim. Tidak ada duanya. Malangnya. Walakinna aktsarun nasi la ya'lam.
Tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Allahu Akbar. Ini jelas. Dari segi yang tersurat pun sudah sangat jelas ayat ini. Ini dakwah Yusuf yang sudah semakin tegas, mudah difahami. Ingat, dalam ayat sebelumnya, jamaah sekalian, ayat sebelumnya Nabi Yusuf kata, aku meninggalkan aku berada di sini ini karena aku mengikuti ajaran tok nenek moyangku. Ajaran ayahku Ishak, ajaran atukku, ajaran ayahku Yakub, ajaran atukku Ishak, dan ajaran ayah moyangku Ibrahim. Aku ikuti dia. Dan aku tinggalkan ajaran-ajaran atau akidah-akidah yang bercanggah dengan ajaran tok nenek moyang aku. Sebab akidah yang dipercayai, agama yang diamalkan oleh kaum ayahku, kaum atukku, bahkan kaum moyangku Ibrahim. Apa yang Tuhan mereka sembah? Itu Tuhan-Tuhan yang mereka namakan sebagai Tuhan. Saya kata, kalaulah mereka kata benda ini Tuhan, pokok ini Tuhan, maka mereka harus sembah. Ketika mana pokok itu sudah tidak lagi dipanggil Tuhan, ya ditebang. Dibakar mungkin untuk masak. Bila mereka menganggap gunung itu Tuhan, maka mereka akan sembah gunung. Tapi ketika mana mereka sudah tidak lagi menganggap gunung itu Tuhan, ya gunung akan diratakan. Dibuat perumahan umpamanya. Jadi Tuhan mereka itu hanya nama mereka sendiri yang namakan Tuhan. Jadi kan. Bila-bila masa, jadi mereka boleh tarik nama itu. Jamaah sekalian. Ini yang berlaku. Daripada umat dahulu hingga hari ini. Ya contoh, Nabi Yusuf memberitahu kita, aku mengikuti ajaran tok nenek moyangku, Ibrahim, Ishak dan Yakub. Tengok pada zaman Nabi Ibrahim. Apa Tuhan-Tuhan yang disembah oleh kaumnya? Ya banyak, yang dalam Quran sebut dia ni benda-benda langit. Ada yang sembah bulan, ada yang sembah planet, ada sebab matahari. Dan Nabiullah Ibrahim berjaya membuktikan secara akliyah, secara saintifik, Nabi Ibrahim berjaya membuktikan bahwa Tuhan-Tuhan yang mereka sembah seperti mana Kaukabun, Qamarun, Samsun, itu benda-benda yang tidak punya punya sifat ketuhanan dan tidak layak dianggap sebagai Tuhan. Ibrahim berjaya membuktikannya. Jamaah boleh kaji surah Al-An'am, ya, surah Al-An'am daripada ayat 76 hingga ayat 79, kesimpulannya ayat 79. Ibrahim sebenarnya sedang hendak memahamkan pada kaumnya. Kamu sembah Kaukabun? Sebab ya. Okey, saya nak tunjukkan. Aku nak kaji. Dan Ibrahim berjaya mengkaji planet. Dan dalam planet ini tidak ada ciri-ciri ketuhanan. Bahkan yang ada pada planet adalah ciri-ciri makhluk. Jadi macam mana kamu sembah? Kamu dicipta, Tuhan yang kamu sembah itu pun dicipta. Ada yang sembah bulan. Kamu tahu, kamu dicipta, bulan pun dicipta. Kamu anggap matahari paling besar dan kamu sembah dia. Matahari pun tidak ada ciri-ciri ketuhanan. Habis kalau semua itu bukan Tuhan, siapa Ibrahim? Kami sudah lama mengabdikan diri pada benda itu, termasuk tak ada yang kami.
Oh Tuhan yang sebenarnya, kata Ibrahim, jadi inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Kalau kamu tanya aku siapa Tuhan yang sebenar, yakni Tuhan yang mencipta semua itu. Hadapkan wajahmu, berikanlah kepatuhan dan perhambaan kamu kepada yang mencipta semua itu. Sembahlah yang menciptanya, bukan yang dicipta. Yang dicipta itu, ia jadi Tuhan karena kamu namakan ia Tuhan. Allahu Akbar. Illa asma'an samaitumu. Dan itu ada. Karena dinamakan Tuhan, Tuhan. Orang-orang, Masya Allah, zaman dahulu lagi, pada zaman Yunani kuno. Mereka sembah apa? Ya, mereka sembah-sembah ini. Tengok dalam agama Yunani kuno, umpamanya. Dipanggil Trinity Yunani. Tritunggal Yunani. yakni ada Zeus God, Tuhan Zeus. Itu yang jaga alam semesta ini, yang apa? Surga. Ada Poseidon. Poseidon itu Tuhan yang menjaga semua samudera. Ada Tuhan Hades yang menjaga yang ada di sebalik dunia ini. Adapun teos yang lain, Tuhan-Tuhan kecil, ya itu anak-anak pembantu sajalah. Lalu mereka gambarkan, mereka peragakan, buat patung. Oh ini Tuhan Zeus, ini Tuhan Poseidon, ini Tuhan Hades. Mereka disembah karena mereka dianggap sebagai Tuhan. Jadi dipertuhankan. Mereka bukan Tuhan, tapi dipertuhankan. Banyak sekali. Tuhan. Dan ada pembantu pada itu dia. Pada zaman dahulu hingga sekarang. Mereka ada dewan Tuhan yang bisa perang, dewa perang. Namanya Aris. Ada Tuhan berburu, kalau dia berburu supaya mereka selamat. Lalu bagi nama Tuhan yang menjaga keselamatan mereka berburu, Artemis. Dewa yang menjaga perniagaan, kalau berniaga tidaklah untung banyak, tak rugi, tak kena tipu. Tuhan yang jaga mereka, dia ini Tuhan Hermes. Mungkin sekarang sudah ada nama bag yang mahal itulah. Hermes ya, yang mahal. Itu sebenarnya itu Tuhan Yunani, orang Yunani kuno, jaga perniagaan. Sekarang sudah ada. Oh, subhanallah. Tadi ada Tuhan yang jaga matahari, Tuhan yang jaga keindahan alam semesta. Itu ada Tuhan sendiri, mesti dipuja. Namanya Tuhan Apollo. Dia pesawat angkasa lepas pertama mereka, disebut Apollo. Dia akan jaga. Itu semua sempena-sempena nama itu. Semua sempena Tuhan orang Yunani kuno. Ada Tuhan Pallas Athena, itu Tuhan keselamatan kota, pengetahuan, dan banyak lagi. Saya hanya ingin mengatakan, bukankah mereka Tuhan itu karena dianggap sebagai Tuhan? Dan tidak pun mereka ini mengistiharkan sebagai dirinya Tuhan. Memang ada dalam sejarah manusia, makhluk yang mengistiharkan dirinya sebagai Tuhan, tetapi dia tak layak, tak ada hak untuk kata begitu. Contoh Fir'aun. Okelah, kalau umpamanya kaum Nabi Ibrahim sembah matahari karena mereka anggap sebagai Tuhan. Walaupun matahari itu tak pernah kata, sembahlah aku ini Tuhan. Matahari tak pernah kata itu. Tapi pada zaman Fir'aun, kaumnya menyembah Fir'aun karena Fir'aun mengistiharkan dirinya sebagai Tuhan.
Fahasyara fanada. Fir'aun himpunkan seluruh umat Mesir. Lalu Fir'aun menyeru pada mereka. Faqala. Fir'aun kata, ana rabbukumul a'la. Hai kamu semua rakyat beta di Mesir. Ana rabbukumul a'la. Aku adalah Tuhan kamu yang paling tinggi. Jadi kamu mesti sembah aku. Memang Fir'aun mengistiharkan dirinya Tuhan. Dan orang Mesir ramai yang mempertuhankannya. Masalahnya, adakah Fir'aun itu layak dipanggil Tuhan dan berhak disembah? Nah, itu nanti jawabannya nanti. Ada ayat yang menjawab, yang menjelaskannya. Okeylah, kalau matahari ada orang menyembah karena orang yang menjadi itu matahari Tuhan. Walaupun matahari tak pernah mengistiharkan dirinya Tuhan yang mesti disembah. Okay. Jadi terpulang pada yang menyembahnya lah. Kalau dia masih menganggap matahari itu Tuhan, disembahlah. Kalau tidak, Fir'aun disembah karena dia mengistiharkan semuanya dirinya Tuhan. Tapi apakah layak Fir'aun itu mengistiharkan mengaku dirinya Tuhan? Nanti ada jawaban yang Quran akan mencabarnya. Akan di India kan ya sekarang. Mungkin Jamal juga pernah dengar. Di India ada orang namanya Satya Sai Baba. Betul? Satya Sai Baba. Yang lahir sebenarnya namanya semasa lahir yakni Satya Narayana Raju. Satya Narayana Raju. Dilahir pada 23 November 1926 dan meninggal 24 April 2011. Maknanya dah matilah. Dia mengaku dirinya Tuhan. Dia pakai Sai Baba saya ini mengaku dia Tuhan. Dan ramai juga orang India waktu itu yang mengaku dia Tuhan. Apa alasannya? Konon diceritakan si Sai Baba ini semasa lahirnya tidak seperti bayi yang lain. Bayi-bayi yang lain lahir menangis. Dia lahir tidak menangis. Dia lahir tersenyum. Sai Baba itu dipercaya lahir bukan menangis tapi tersenyum. Semua heran melihat bayi yang pelik ini. Karena tersenyum. Dan memiliki tai lalat ada di pipi sebelah kiri dan di dadanya. Dan di tapak kakinya. Konon tapak kakinya ada tanda-tanda gambar yang memberikan simbol kesucian sangka dan cakra. Dan ia mendapat dirinya dewa. Asal dia yang menjelma karena mampu menyembuhkan penyakit, mampu menghidupkan orang mati. Jadi percayai sebagai Tuhan. Tapi sekarang sudah mati. Jadi Tuhan sudah mati. Allahu Akbar. Nabi Isa disembah. Apakah dia Tuhan? Nabi Isa disembah bukan karena Nabi Isa Tuhan, tapi karena dipertuhankan. Jadi kalau itu Nabi Isa pun Tuhan yang disembah oleh orang penyembahnya, ini sesuai dengan ayat ini. Asma'an sama itu buah. Kamu sembah Isa karena kamu namakan Isa itu Tuhan. Bukan Nabi Isa mengistiharkan sebagai Tuhan. Macam matahari tadilah. Kaum Nabi Ibrahim menyembah matahari. Kan memang tadi. Adakah matahari itu memberitahu pada manusia bahwa dia Tuhan? Tidak. Tapi manusialah yang itu menganggap matahari Tuhan. Lalu mereka sembah. Nabi Isa demikian juga. Disembah oleh ramai umat manusia hingga sekarang.
Dianggap sebagai itu. Karena diyakini sebagai Tuhan. Bukan Nabi Isa yang mengistiharkan dia sebagai Tuhan. Ya kan, tapi Nabi Isa boleh menghidupkan orang mati, menyembuhkan penyakit. Kalau macam itu. Kalau hanya karena Nabi Isa boleh hidupkan orang mati sebagai penyakit Tuhan, macam-macam penyakit boleh sembuhkan, lalu dianggap sebagai Tuhan. Tadi saya baba pun juga. Betul, Nabi Isa boleh menyembuhkan pelbagai penyakit. Membuat orang buta celik semula, orang mati hidup semula. Tapi semua itu Nabi Isa sendiri berkata, biidnillah, dengan izin Allah. Nabi Isa kata, anni akhluqu lakum minat-tini kahai'atit tayr. Aku boleh mencipta buat dari tanah ini sesuatu yang berbentuk macam burung. Fa'anfuhu fi, lalu aku tiup, bila sudah jadi macam patung burung itu, lalu aku tiup. Fayakunu tayran. Dan dia boleh jadi burung yang hidup. Tapi biidnillah, kata Isa AS, karena izin Allah, bukan karena aku. Aku tidak punya kemampuan apa-apa. La haula wala quwata illa billah. Jika aku tiup tanah ini yang burung terbang, ya biidnillah lah. 100% illallah. Wa ubri'u akmaha wal abrasa wa uhil mauta biidnillah. Aku boleh sembuhkan penyakit sopa, penyakit kusta, menghidupkan orang mati. Semua itu biidnillah. Itu pengakuan Nabi Isa. Aku bukan Allah, aku bukan Tuhan, aku tidak layak kamu sembah. Kamu merasa wajib, merasa perlu sembah aku karena kamu kata aku Tuhan kan? Kamu namakan aku Tuhan kan? Wal aku bukan Tuhan, kata Nabi Isa. Lalu kau siapa, wahai Isa? Nah, Isa kata, ini Abdullah. Aku ni hamba kepada Allah. Ataniyal kitab wa ja'alani nabiyya. Aku ni hamba pada Allah dan Allah telah memberi aku kitab dan Allah menjadikan aku nabinya. Seperti nabi-nabi yang lain. Seperti nabi-nabi sebelum aku, sana ada Adam, ada Idris, ada Nuh, ada Ibrahim, ada Musa, ada semua. Sama aku ni dengan mereka sama manusia yang dipilih oleh Allah, manusia ciptaan Allah yang dipilih olehnya untuk dijadikan utusannya. Menyampaikan wahyunya kepada seluruh manusia. Dan untuk membuktikan kebenaran dakwaanku sebagai nabi, dakwaan Ibrahim sebagai nabi, untuk membuktikan dakwaan Isa sebagai utusan Allah, Allah bagilah bukti-buktinya. Istilahnya mukjizat. Sebab itu, bila aku boleh sembuhkan orang sakit, hidupkan orang mati, buat burung dari tanah, yaitu bukti-buktilah bahwa aku benar-benar utusan Allah dan Allah kedaki semua itu. Jadi jangan, karena kamu melihat keajaiban pada diriku, lalu kamu mempertuhankan aku. Seakan-akan, misalkan. Kata begitu. Masya Allah. Jadi, Tuhan-Tuhan yang disembah selain Allah, itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya disampaikan Yusuf alaihissalam kepada dua sahabatnya, itu tidak lebih daripada sekadar nama. Jadi bahasa mudahnya beginilah. Jangankan gunung Himalaya yang mengagumkan, kamu tidak sembah bila kamu panggil dia Tuhan. Mungkin ini ada kelkatu, katakan kata ada kelkatu. Bila ada orang menganggap kelkatu itu Tuhan, itu pun akan disembah. Walaupun hanya kelkatu. Kan dipilih Tuhan, maka kelkatu pun disembah. Jika orang menganggap bahwa semut itu Tuhan, ya dia akan sembah semut.
Dan itu sebenarnya warisan untuk dari yang dahulu yang banyak jam sekali ya. Kita maklum ya dalam sejarah umat manusia dan beberapa kepercayaannya, perkembangan kepercayaan terhadap hal-hal yang gaib, karena keyakinan terhadap yang gaib, kekuatan-kekuatan yang supranatural di luar kemampuan akal ini sudah ada pada setiap hati manusia dan semenjak manusia ada. Tapi melalui perkembangan yang luar biasa. Dulu mungkin kita kenal ya, orang-orang dahulu kala lah. Generasi yang keberapa dari Nabi Adam dahulu. Kita kenal dalam beragama, orang kita kenal sebagai dinamisme. Keyakinannya yakni berupa dinamisme. Dinamisme ini yakni satu merupakan kepercayaan yang meyakini segala sesuatu ini ada kekuatan, ada energi, segala-galanya. Gunung, ganang, lautan, bumi, matahari, pokok, batu, apa semua ada. Saya itu kena dipuja karena punya kekuatan. Jadi ada ya pada barang itu, baik yang hidup maupun yang mati dan seterusnya. Sehingga mereka semua sembah semua benda. Ini kejadian dahulu, tok nenek moyang dahulu lah mungkin zaman batu, dinamisme. Berkembang sikit menjadi animisme. Animisme jadi satu kepercayaan kepada yang bahwa benda-benda ini ada ruh, ada jiwa, ada semangat, dan perlu dipuja. Pokok ini besar, lain daripada yang lain. Ini ada, mesti sembah. Animisme. Tapi kurang sikit lah daripada dinamisme. Jadi jumlah Tuhannya kurang sikit. Kemudian berkembang lagi. Ada istilahnya henotisme. Henotisme itu satu kepercayaan tidak menyangkal adanya banyak Tuhan, tetapi ia hanya mengakui Tuhan yang satu. Itu dipanggil henotisme. Henoteisme. Ini satu keyakinan orang yang bertuhan tidak menyangkal, tidak menafi kepercayaan adanya banyak Tuhan, tapi dia mengakui hanya Tuhan yang satu. Macam mana tuh? Kalau ditanya, menurut kamu percaya pada berapa Tuhan? Katalah, orang henoteisme kata, saya percaya satu Tuhan. Tapi bagaimana tentang orang-orang yang punya, ya saya tidak menafikan lah. Saya tidak menafikan kepercayaan orang tentang banyak Tuhan yang banyak. Tapi aku percaya pada satu Tuhan. Wah, kemudian akhirnya pihak yang keempat, pahaman monoteisme. Monoteisme ini yakni Tuhan berdasarkan satu saja. Monoteisme. Satu Tuhan. Nah, satu Tuhan itulah macam-macam. Kalau kita la ilaha illallah, itu saja. Makna selain dia bukan, tak ada hak uluhiyah. Ada yang mungkin mengakui satu Tuhan, yakni Allah. Tapi ada sekutu. Tanya orang lain, awak percaya adanya Allah? Percaya. Tapi dia juga ada anak, wakilnya. Ada kembarannya. Kamu percaya bahwa Allah saja yang maha memberi rezeki pada kamu? Iya. Allah yang menjamin rezeki. Betul? Betul. Tapi saya juga percaya bahwa benda ini atau tanggal lahir ini, tarikh lahir, atau taik lalat, atau location rumah, atau apa lagi, itu juga boleh mempengaruhi tentang rezeki juga, nasib juga. Saya percaya Allah itu Maha Kuasa, tapi menentukan nasib kita, tapi saya juga percaya nasib kita juga
Tentukan oleh bintang, tarikh kelahiran. Ada yang macam itu. Dia monoteism tetapi dia la ilaha illallah juga, tapi masih ada sawaib. Pencemaran, wal'iyadzubillah. Walhal selain Allah itu, selain Allah yang kamu anggap sebagai Tuhan, yang punya kesan dan pengaruh pada kehidupan kamu, itu hanya karena nama kamu aja. Karena kamu namakan ia sebagai Tuhan. Karena kamu percayai ia boleh datangkan manfaat. Kamu percayai ia boleh madarat. Itu saja. Hakikatnya dia tidak boleh buat apa-apa selain dia. Masya Allah. Dan itu banyak ya mas sekalian. Mana-mana sekarang lagi banyak kan jumlah manusia tidak sedikit. Bahkan dalam Islam sendiri pun ada kadang-kadang namanya syirik kan. Di Bali lagi petara. Petara sungguh di Bali banyak kepercayaan kepada Tuhan yang mereka paling besar. Orang Bali hanya percaya Tuhan yang paling besar itu satu ya mas kan. Ya, Tuhan yang paling besar itu satu ya. Yang lain itu ya apa ya, pembantu lah. Yang paling besar namanya satu, yakni Sang Yang Widi Wasa namanya. Tuhan orang Bali yang paling besar sekali namanya Sang Yang Widi Wasa. Yang lain, yang kecil-kecil pembantunya. Kena dipuja juga. Allahu Akbar. Nabi Yusuf telah memberitahu akidah yang luar biasa. Dasar yang paling kuat. Kamu tahu tak, Tuhan-Tuhan yang kamu sembah, benar kamu sembah, yang itu karena kamu anggap sebagai Tuhan. Hanya sekedar nama. Jika kamu dah tak suka, nama kamu boleh tarik baliklah. Hari ini kamu sembah pokok ini, kenapa? Ya, karena kamu yakin itu Tuhan. Kalau kamu rasa-rasa dah tak perlukan dia, kamu lucutkan nama Tuhan, kamu boleh tebang pokok itu, kamu buat jadi kursi meja. Ya Allah. Wal'iyadzubillah, tumadzubillah. Subhanallah. Begitulah ayat ini menjelaskan kepada kita. Sebab itulah ya mas sekalian, nanti bila orang-orang yang menyembah selain Allah, yang menganggap selain Allah itu Tuhan yang berat disembah, mereka akan dihimpunkan semuanya. Mereka akan dihimpunkan semuanya. Termasuklah Tuhan-Tuhan yang mereka sembah. Coba, mari kita lihat. Tadi ingin saya tambahkan, tinggal. Tadi saya katakan bahwa benda itu disembah oleh manusia kerana dianggap sebagai Tuhan. Walaupun yang disembah itu tak pernah mengisytiharkan dia sebagai Tuhan. Okay. Contohnya Nabi Isa lah. Contohnya Nabi Isa. Contohnya Fir'aun. Contohnya Nabi Isa. Dia disembah bukan kerana Nabi Isa itu isytiharkan dia sebagai Tuhan. Kerana ada orang menganggap ia Tuhan. Ada juga orang, Tuhan yang disembah, makhluk yang disembah, karena dia mengisytiharkan dia sebagai Tuhan. Contohnya Fir'aun. Dia isytihar, aku Tuhan kamu. Sehingga rakyat Mesir sembah dia. Masalahnya, orang seperti Fir'aun, orang seperti Sai Baba, apa bukti kebenaran, apa hujah yang boleh diterima? Ada hak ke dia untuk mengisytiharkan dia sebagai Tuhan? Itu pertanyaannya. Karena syarat, kalau berkaitan begitulah, syarat untuk orang itu atau sesuatu dipertuhankan, ya mesti adalah kelayakannya. Ada kelayakannya. Ada sifat-sifat ketuhanannya. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ada yang mengisytiharkan zatnya, dirinya adalah Tuhan dan berat disembah karena ada ciri-ciri ketuhanan. Fir'aun mengisytiharkan dirinya Tuhan tapi tidak punya sifat ketuhanan. Nabi Isa seakan-akan punya kuasa macam Tuhan, menghidupkan orang mati, tapi itu pun karena Allah. Lalu dianggap sebagai Tuhan, wahai Nabi Isa tak pernah memberitahu yang mengisytiharkan yang dia Tuhan. Hanya satu saja.
yang pernah mengisytiharkan dirinya sebagai Tuhan yang berhak disembah, dan ia ada ciri-ciri dan sifat ketuhanan. Siapa? Ya Allah Subhanahu wa taala lah. Mari kita lihat ayatnya. Coba jangan melihat surah Toha ayat 4, Toha ayat 14. Surah Toha ayat 14, ini rangkaian ayat atau wahyu yang Allah berikan kepada Nabi Musa di kaki Tursina. Nabi Musa dinobatkan oleh Allah, dilantik oleh Allah sebagai salah seorang rasulnya, itu di kaki Bukit Tursina. Malam hari. Tidak ada saksi. Tidak ada saksi, tak ada yang menghadirinya. Majlis itu masih yang luar biasa. Bagaikan majlis ditabalkannya Musa menjadi utusan Allah, tapi tak ada yang hadir. Tak ada yang menonton, melihat. Pakaian Musa pun pakaian dalam musafir. Disitulah Nabi Musa mendapatkan wahyu daripada Allah. Satu di antara wahyunya, Allah berfirman pada Nabi Musa ayat 14 surah Toha, Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Nih, satu di antara ayatnya lah. Setelah Musa datang ke lembah yang suci namanya Tua, Musa disuruh oleh Allah untuk menanggalkan capalnya. Allah ingatkan Musa untuk mendengar betul-betul apa yang hendak diwahyukan. Kandungan wahyu itu sebagiannya berbunyi, Innani anallah. Sesungguhnya aku ini, wahai Musa, adalah Allah. La ilaha illa ana. Tak ada Tuhan seorang pun yang berhak disembah, wahai Musa, kecuali aku. Ya Allah yang begitu. Allah yang mengisytiharkan dirinya. Tak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali aku. So itu Musa, fa'budni. Abdikan dirimu. Perhambakan dirimu. Hanya kepada aku. Untuk aku. Dan salah satu contoh ubudiyah, ta'bud, yakni aqimis sholat. Dirikan sholat. Lidzikri, untuk sentiasa mengingati aku. Ini. Fir'aun mendakwa juga Tuhan. Betul. Ana rabbukumul a'la. Tapi maksudnya Fir'aun tak layak. Tak ada ciri-ciri ketuhanan. Saya babi, apa namanya? Saya babi pula. Mendakwa dirinya Tuhan. Tapi tak ada kelayakan untuk dakwah begitu. Sekarang Allah kata, aku adalah Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah, yang disembah kecuali aku. Abdikan dirimu hanya untuk aku. Salatlah bagi mengingati aku. Layakkah Allah menjadi Tuhan? Maha layak. Layakkah selain Allah yang berdakwa dia Tuhan disebut Tuhan? Tidak layak. Lalu apa ukurannya? Bagaimana cara mengukurnya? Mari kita lihat. Allah cabar pada mereka yang menyembah selain Allah yang ada Tuhan itu. Cabar Fir'aun yang bernama di Tuhan minta disembah. Cabar Saibaba yang bernama dia Tuhan yang minta disembah. Cabar orang-orang yang menyembah patung, menyembah matahari, menyembah pokok, yang menyembah apa sajalah. Laut, menyembah gunung. Allah cabar mereka. Betul keadaan mereka. Dan Allah itu ada dirakamkan oleh dalam surah Al-Ahqaf. Dia melihat surah Al-Ahqaf. Ayat yang keempat.
Surah Al-Ahqaf ayat yang keempat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kita jumpa ya, Al-Ahqaf. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ard am lahum syirkun fis samawat tuni bi kitabim min qabli hadza aw atharatin min ilmin in kuntum shadiqin. Qul, katakan Muhammad, beritahu kepada umatmu yang menyembah selain aku. Itu maksudnya. Toh, yang sembah Uzza, sembah Lata, sembah pokok, sembah lembu, sembah kambing, sembah gajah, sembah matahari. Bagi tahu pada mereka. Tanya. Coba tanya pada mereka. Pertanyaan ni, ara'aitum ma tad'una min dunillah. Apa pendapat kamu? Tolong beritahu aku. Nih, Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain Allah itu. Kamu sembah apa? Pokok. Tolong beritahu aku tentang ketuhanan pokok itu. Kamu sembah apa? Aku sembah malaikat. Tolong beritahu aku apa pendapat tentang ketuhanan malaikat. Layak ke malaikat kamu pertuhankan? Kamu sembah apa? Oh, aku sembah Fir'aun. Tolong beritahu aku tentang kelayakan Fir'aun sebagai Tuhan. Tentang kelayakan matahari dianggap sebagai Tuhan. Tolong beritahu aku. Allah kata apa? Apa kelayakan untuk jadi Tuhan? Yang lain itu ada siapa? Aruni mada kholaqu mil'at. Tolonglah beritahu kepada aku apa yang mereka telah cipta daripada bumi. Nih, jadi Allah tekan diri dia ini salah satu sifat ketuhanan atau lebih tepatnya nih sifat rububiyah yang ditonjolkan oleh Allah untuk menunjukkan ia sebagai bukti bahwa ia layak sebagai Tuhan yang disembah, yakni sifat al-khalqu, khaliq, maha mencipta. Kamu sembah pokok. Tolong tunjukkan pada aku, kalau pokok itu sebagai Tuhan, apa yang dia pernah cipta daripada bumi? Dia pernahkah mencipta sesuatu yang terbuat dari tanah? Pokok itu buat itu, ke buat ini. Beritahu aku. Iya ya, pokok. Pokok ini pernah mencipta apa ya? Tak ada. Dia sendiri dicipta. Kamu sembah gunung? Ya. Tolong beritahu aku apa yang pernah dicipta oleh gunung. Kok mungkin ada track record dia. Oh, gunung itu pernah mencipta itu, cipta ini, cipta itu. Ini sekarang tunjukkan, beritahu aku. Apa yang pernah dicipta oleh gunung ya? Kamu sembah siapa? Malaikat. Tolong beritahu aku. Kalau kamu yakin malaikat itu Tuhan yang berhak kamu sembah, tolong beritahu aku apa yang pernah diciptakan hasil karya malaikat. Apa ya? Ya tak adalah sebab malaikat pun dicipta. Macam mana nak mencipta? Dia makhluk, bukan khalik. Nah, di sini. Ini Allah cabar nih. Seakan-akan nih kalau bahasa yang mudah kita pahami, seakan-akan beginilah. Hai manusia yang sembah selain aku, tak apalah, tak apa. Tak apa, kamu sembah pokok, kamu sembah, tak apa. Tapi, tunjukkanlah pada aku. Apa bukti dia? Bahwa Tuhan-Tuhan yang kamu tuhankan itu ada ke track record dia pernah mencipta itu, cipta ini, cipta ini. Kalau tak ada, mana dia bukan Tuhan karena dia bukan khalik.
Iya pula ya. Kamu sembah Nabi Isa? Iya. Tolong tunjuk pada aku apa yang pernah dicipta oleh Isa. Pernahkah Isa itu pernah berstatus sebagai khalik? Wih, pernah. Dia pernah menghidupkan orang mati, umpamanya. Tapi kan Isa sendiri kata, dia hidupkan mati itu biidznillah, dengan izin aku, kata Allah. Oh iya pula ya. Maknanya tanpa izin Allah, Isa tak boleh buat apa-apa. Lautan terbelah nak diseberangi oleh Nabi Musa. Wah, itu mana Musa ini? Berhak disembah. Tidak, Musa tidak punya kekuatan apa-apa. Kecuali dengan ada Allah. Itu berat tu nak menyok cabaran ini pasti berat. Itu cara Allah mematahkan hujah mereka. Ini karena kamu sembah tu benda sebagai Tuhan tu karena kamu namakan ia Tuhan. Hanya sekedar nama. Yang bila-bila masa boleh kamu. Bukan dia sendiri layak kamu pertuhankan. Lalu Allah rendahkan. Allah ringankan cabaran itu. Sekarang beginilah. Kalau kamu tidak mampu menunjukkan apakah karya-karya besar yang pernah dihasilkan oleh benda-benda yang kamu anggap sebagai Tuhan itu. Yang pernah dicipta oleh gunung, dicipta oleh pokok, dicipta oleh berhala, dicipta oleh Fir'aun. Tak apalah. Karena mereka memang lemah. Mereka itu bukan khalik, mereka itu makhluk. Tapi tak apalah. Kalau itu kamu gagal menunjukkannya, tunjukkan pada aku yang lebih mudah. Amlahum syirkun fis samawat. Atau adakah lahu bagi mereka Tuhan-Tuhan yang kamu pertuhankan itulah, benda-benda yang kamu tuhankan itu. Kalau malaikat ke, Isa ke, Fir'aun ke, batu ke, patung ke, lembu ke, apa sajalah, lautan ke. Adakah mereka ini ada syirkun fis samawat? Syirkun ini jangan diartikan syirik ya. Adakah bagi mereka itu syirik di langit? Bukan begitu. Maksud ini karena pencipta depan tadi. Apakah patung-patung yang kamu pertuhankan itu, Fir'aun yang kamu sembah itu, matahari yang kamu sembah itu, ikut punya jasa campur tangan dalam penciptaan langit dan bumi? Bahasa mudahnya lah. Dulu mungkin ketika Allah menciptakan bumi dan langit, melibatkan malaikat menciptakannya, sehingga malaikat adalah jasanya. Fir'aun adalah jasanya ketika mencipta bukit. Ada. Coba tunjukkan pada aku apa jasa bantuan yang diberikan oleh Fir'aun dalam penciptaan langit. Fir'aun yang kamu apa Tuhan itu. Jangankan mencipta bumi dan langit. Jasa dalam proses penciptaan pun tak ada. Allahu Akbar walillah. Itu mana syirkun. Jadi kalau mencipta pun tak ada, ikut campur dalam, ya ibarat buat rumah lah. Mampukah dia buat rumah? Tak ada, dia tak pernah tak reti. Atau paling tidak, walaupun dia tak buat rumah waktu itu, yang buat orang lain, tapi adakah dia bantuan, mungkin hanya bagi bantuan atau apakah satu batu ke, batu bata ke, atau apa namanya 100 kilogram pasir ke, adakah bantuan? Tidak ada sama sekali. Masya Allah. Bagaimana mereka ini jadi Tuhan, sedangkan dia bukan khalik, dia makhluk. Terlibat dalam penciptaan bumi langit? Sama sekali tidak. Apalagi menciptakan bumi langit. Terlibat dalam penciptaan bumi langit pun tidak. Jadi, itu nih kitab bin muqabil hadza. Tolong tunjukkan pada aku. Datangkan kitab yang boleh kamu jadikan dalil dan bukti
bahawa mereka itu adalah Tuhan yang diberi sembah. Tolong, kalau ada. Kalau kamu benar. Jamaah sekalian, ayat ini, Ahqaf 4 ini bagi saya betul ayat yang paling terbuka, paling jujur, paling adil daripada Allah buat mereka yang syirik. Artinya apa? Atau orang musyrik sekalipun oleh Allah masih diberi ruang, diberi peluang untuk mempertahankan keyakinannya jika mereka benar. Tak apalah kalau kamu bersembah Tuhan, tak apa, tak apa. Tapi tolonglah tunjukkan pada aku buktinya lah. Diberi ruang untuk berhujah. Ini keadilan Islam. Kenapa? Ya karena biar mereka sendiri paham, biar mereka tahu kesalahannya. Jangan mereka terpaksa mengakui kesalahannya. Tapi biarlah mereka dengan jujur mengaku bersalah dan akan meninggalkan kesesatannya dengan sukarela dan menerima Islam dengan ikhlas. Sebab itu orang yang paling sesat sekalipun Allah masih beri ruang untuk berhujah. Tak apalah kalau kamu nak terus mempertahankan akidah kamu, tak apalah. Aku beri ruang, tapi tolong tunjukkanlah apa dayanya, apa buktinya, apa lesson. Ya pasti cabaran-cabaran di sini yang sekarang tak mungkin dipenuhi oleh mereka. Sehingga ringkas kata, maknanya selain Allah, Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selain Allah itu hanya nama. Karena dinamakan Tuhan, maka disembah. Itu aja. Siapa yang menamakan? Yang penyembahnya lah. Ima orang sekarang, ima tuk nama yang dahulu, yang tidak ada apa-apa sultan. Kenapa? Inil hukmu illa lillah. Segala keputusan, segala ketentuan, segala hukum hakam, perintah, larangan, halal, haram, lu bego, itu hanya lillah. Sebab itu, bila itu sudah dipahami dengan betul-betul, lalu Allah katakan, aku suruh kamu, aku wajibkan kamu, jangan sembah selain aku. Luar biasa dakwah akidah yang disampaikan oleh Allah dalam hal ini kisah Nabi Yusuf pada sahabat sepenjaranya. Sehingga, kenapa? Dakwah sebenarnya benar-benar membuka minda mereka. Jadi cara Nabi Yusuf mendakwahkan akidah tidak dengan cara memandulkan akal pikiran mereka, tapi justru merangsang agar mereka mampu berpikir waras, mampu berpikir cerdas, berotak sehat. Perlu tuh. Sebab itu suruh pikir, tolong tunjukkan. Sehingga apabila nanti menerima agama Islam, syahadat tauhid, mereka dengan menerima dengan penuh kepahaman, bukan karena terpaksa. Di dunia mereka sudah dijelaskan seperti itu ya mas sekalian ya. Tapi jika mereka masih berkeras, dekil, pertahankan akidah mereka yang nyata dan terang-terang salah itu, ya mereka nanti akan mengalami keadaan yang lebih dahsyat, lebih merugikan, lebih menakutkan, lebih menyesalkan mereka di akhirat. Bagaimana? Gimana yang Allah gambarkan keadaan yang mereka akan alami di akhirat nanti bagi mereka yang tetap yang degil inilah, jika mereka tetap menolak ajaran akidah tauhid ini, nanti di akhirat bagaimana keadaannya? Lihat surah Al-An'am ayat 22, bermula ayat 22. Lihat surah Al-An'am bermula 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Wa yawma nahsyuruhum jami'a. Dan pada hari kami, kata Allah, akan himpunkan mereka. Di akhirat nanti itu. Di mahsyar. Semuanya. Siapa mereka dalam hal ini? Khasnya manusia yang menyembah dan Tuhan buatan yang mereka sembah. Kalau orang itu sembah pokok, manusia lah dibuat dengan pokok yang dituhankannya. Jika mereka punya lembu, mereka dengan lembunya lah dihimpunkannya. Kalau mereka punya Nabi Isa yang didatangkan di hadapan mereka, itu ada dalam surah Al-Maidah. Lama boleh lihat dalam surah Al-Maidah. Tsumma naqul, kemudian kami berfirman, kata Allah. Kami bertanya lilladzina asyraku, kepada orang-orang yang syirik. Orang-orang yang dahulu tidak menyembah aku, kata Allah, tapi menyembah makhluk-makhluk ciptaanku. Yang mereka anggap sebagai Tuhan, wahai mereka bukan Tuhan, karena tidak punya sifat. Dia bukan khalik, tapi makhluk. Apa Allah tanya kepada orang-orang musyrik, penyembah patung, penyembah batu, penyembah gunung, penyembah matahari, penyembah Fir'aun, penyembah Nabi Isa, penyembah lembu. Setelah dihubungkan itu, apa tanya pada mereka? Aina syuraka ukumul ladina kuntum taz'umun? Wahai hambaku, mana sekutu-sekutu kamu tu? Mana Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain aku dahulu? Yang dahulu kamu anggap sebagai Tuhan tu lah. Dulu kamu sembah patung kan? Oh iya. Mana sekarang patung-patung Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain aku? Yang dulu kamu anggap sebagai Tuhan tu lah. Mana? Tak nampak pun. Yang sembah lembu, ditanya mana lembu kamu? Yang sembah gunung, mana gunung kamu? Tanya. Tumma lam takun fitnatuhum illa an qalu. Kemudian tidak adalah fitnah mereka, ujian mereka, bencana musibah mereka, illa kecuali. Apa respon orang-orang musyrik ketika Allah tanya, mana Tuhan-Tuhan buatan kamu dahulu? Tuhan nama, dipakai Tuhan nama. Oh, betul-betul tertipu ya Mas kan. Sebab hanya nama rupanya Allah. Katalah ada pasir. Pasir itu bukan makanan. Karena dia lapar, macam mana supaya boleh makan? Bagi aja lah. Jangan bagi nama pasir. Bagilah ini nasi biryani. Karena sudah dinamakan nasi biryani, lalu dimakan. Wih, hinanya kita ni. Teruknya lah kalau macam itu sekali. Bila rasa-rasa sudah tidak perlukan makanan, ya pasir jangan panggil lagi nasi. Ya pasir lagi lah. Hanya nama. Apa jawaban mereka? Qalu, mereka kata, wallahi rabbina ma kunna musyrikin. Mereka bersumpah dengan nama Allah. Karena yang bertanya Allah, mereka bersumpah. Demi Allah, demi kezatmu ya Allah, demi Tuhan kami ya Allah. Engkau Tuhan kami dan kami bersumpah dengan namamu ya Allah. Ma kunna musyrikin. Kami tak pernah syirik menyikat engkau ya Allah. Kami tak pernah. Dia tidak mengaku. Kami tak sembah ya Allah. Kami tak pernah menyembah patung. Kami tak pernah menyembah selain engkau. Kami tak pernah syirik. Tak mengaku dia pada Allah. Allah yang tanya. Bersumpah pula tu. Demi Allah. Dia ingat Allah boleh ditipu. Subhanallah. Tak mengaku pula yang dahulu dia sembah selain Allah. Apa kata Allah? Unzur. Kaifa kadabu ala anfusihim. Perhatikan. Coba perhatikan oleh engkau, Muhammad, dan juga oleh engkau, oleh kamu, orang Muslim. Tengok perangai mereka. Unzur. Kaifa kadabu ala anfusihim. Macam mana mereka boleh berbohong atas diri mereka. Mereka coba hendak menipu, berbohong pada lawan bicaranya.
Tapi hanya mereka sudah bohong pada sendiri. Dia buat tapi mengaku tak buat. Cuma itu bohong atas diri mereka sendiri. Dan yang mereka ini coba nak tipu Allah. Subhanallah. Bagaimana hinanya lah. Allah tanya itu sebenarnya Allah, bukan Allah tak tahu. Allah ingin memberitahu pada mereka biar mereka mengaku. Tapi mereka tak tahu, demi Allah, ya Allah kami tak syirik. Wah, Allah tahu mereka syirik. Berarti, tolong perhatikan mereka bagaimana mereka berbohong atas diri mereka sendiri. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Lenyap, sesat, habis. Semua apa yang mereka ada-adakan itu. Sia-sia belaka. Apa yang mereka lakukan di dunia itu sia-sia belaka. Sedikit pun tidak memberikan apa-apa manfaat, bahkan semuanya akan mendatangkan madarat. Wa'iyadzubillah. Sikit pun yang mereka lakukan di dunia, berpuluh tahun mengabdikan diri, rela mempertaruhkan nyawa untuk mempertahankan akidah sesatnya, tidak bermanfaat sikit pun di akhirat. Sebaliknya, 100% memberikan madarat. Ini sindiran apa? Pertanyaan yang sangat-sangat berat sekali daripada Allah pada musyrikin. Dalam ayat yang lain, dalam surah Asy-Syu'ara, umpamanya. Ini pertanyaan Allah yang sebenarnya merupakan siksaan rohani ini pada orang-orang yang menjadikan saya sebagai Tuhan. Surah Asy-Syu'ara ayat 93, 92 dan 93. Wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun. Dan dikatakan pada mereka, aina ma kuntum ta'budun. Di manakah Tuhan-Tuhan yang kamu dahulu sembah? Dahulu kamu sembah macam-macam kan? Sekarang di mana Tuhan-Tuhan itu? Yang kamu yakini, masa kamu menyembah dulu, kamu yakini Tuhan-Tuhan itu akan memberikan pertolongan pada kamu di hari kiamat. Sekarang mana? Mana Tuhan kamu yang kamu sembah? Min dunilah, selain Allah lah. Hal yansurunakum aw yantasirun. Adakah mereka itu dapat menolong kamu? Dahulu kamu berharap sangat dengan menyembah Nabi Isa, menyembah Nabiku Isa. Isa akan menolong kamu di akhirat. Kamu dahulu yakin sangat dengan menyembah gunung. Kamu pikir gunung akan menyelamatkan kamu daripada di akhirat. Nah, mana? Adakah mereka menolong kamu? Tak ada kan? Subhanallah. Inilah jamaah sekalian. Jadi sangat berat ya pertanggungjawaban amal yang dilakukan oleh manusia di bumi, di dunia, dia harus sangat berat. Dalam ayat ini amal yang sangat berat pekerjaannya ini tentang akidah. Itu paling berat. Yang lain juga tidak mudah. Mempertahankan amal lain yang bukan akidah, tentang syariah, tentang akhlak berat juga. Ini tentang akidah. Akidah tauhid. Kan Islam ini ada 3 ya. Dalam agama mereka ini ada 3 aspek ya. Aspek iman. Itu kaitannya akidah. Aspek Islam kaitannya dengan syariat. Dan aspek ihsan kaitan dengan akhlak. Bila semua itu tidak dijalankan, dilakukan dengan cara betul, sesuai dengan tuntunan agama, tunjuk ajar agama, berat pertanggungjawabannya. Semua berat belaka. Tapi lama ini yang paling penting adalah akidahnya lah. Akidah itu dasar, landasan. Nanti diikuti dengan syariahnya. Syariahnya itu yakni satu perwujudan. Bentuk praktikal daripada apa yang diyakini itu syariah. Tapi tak cukup, kena ada ihsan. Ihsan itu kaitan akhlak, itu ibaratnya buahnya. Itu hasil akhirnya ihsan itu. Wih, berat ihsan pertanggungjawabannya. Iman sudah betul. Syariahnya sudah betul. Tapi kalau ihsannya tak ada,
Oh, kacau jemaah sekalian. Ihsan itu kaitannya dengan akhlak. Ya. Sehingga banyaklah dalam hadis-hadis khasnya. Dalam Quran pun ada juga cerita tentang akhlak. Surah Al-Hujurat itu penuh dengan akhlak. Ya. Surah Al-Hujurat. Dalam hadis Nabi lagi banyak sekali. La yadkhulul jannata qati'. Bayangkan. Tidak masuk surga orang yang putus silaturahim. Dan tanpa kecuali. Tapi dia kan mukmin. Iya, dia mukmin. Kan dia belajar akidah. Betul. Kan dia Muslim. Perintah, iya rajin sholat. Betul. Mengaji, iya. Banyak hafalan ayatnya. Banyak ingatan hadisnya. Iya betul. Tapi macam mana boleh Nabi kata tak masuk surga? Di mana silapnya? Akidahnya okey. Syariatnya okey. Nabi kata, oh ada yang menghalangnya. Dia itu qati'ur rahmi. Memutuskan silaturahim. Sesama Muslim mestinya dipererat, makin erat, makin erat. Bukan malah direnggangkan dalam putus. Ya apa tidaknya dalam Islam dia lebih kebenciannya pada orang mukmin kadang melebihi daripada kebenciannya pada orang kafir. Bahkan ada orang kata karena kebenciannya sudah dihabiskan, ditumpuk pada orang mukmin, sehingga mereka sudah kehabisan stok untuk benci pada kekufuran. Kebenciannya sudah dihabiskan, ditujukan pada sesama saudara Muslim, sehingga bencinya pada orang bukan Muslim sudah habis, ada stok. Sehingga pergaduannya lebih banyak ditujukan pada saya Muslim. Cercaannya lebih ditujukan pada saya Muslim. Subhanallah. Ini kena jaga hati-hati. Itu akhlak. Itu akhlak. Ya, ayat ini penekanannya dalam akidahnya. Tapi ingat, iman, Islam, ihsan. Tiga benda yang boleh dibezakan, tapi tidak boleh dipisahkan. Itu maksud saya. Iman, Islam, ihsan, atau akidah, syariat, dan akhlak, tiga benda boleh dibezakan, tapi tak boleh dipisahkan. Maknanya tak apalah, saya penting ini baik, ini salah pun tak boleh. Tiga-tiga itu. Apalagi ihsan itu kemuncaknya. Ihsan itu kemuncaknya. Hasil akhirnya. Ibarat susunan, iman, Islam, ihsan. Paling atas. Itu dia. Jadi, Nabi Yusuf telah berjaya meyakinkan. Kedua, atau paling tidak memberikan bahan untuk dua sahabat perjalanan ini menerima akidah tauhid. Paling tidak sudah cukup bahan. Adapun nanti mereka terima atau tidak dalam sejarah yang tidak disebutkannya, mereka jadi mukmin atau tidak sebelum matinya, walau alam. Yang pasti Nabi Yusuf telah memberikan bahan yang cukup untuk jadi pertimbangan mereka memilih agama tauhid. Itu yang penting. Sama ada orang itu akhirnya menentukan pilihannya di mukmin atau tidak, itu dah di tangan mereka. Dan Allah akan hisab sesuai dengan pilihan mereka. Katakanlah kedua sahabatnya itu akhirnya sehingga mati tidak beriman. Itu bukan salah Nabi Yusuf. Yusuf berjaya karena Yusuf telah menyampaikan 100% apa yang Allah sampaikan. Jadi kejayaan dakwah bukan diukur oleh seberapa banyak orang menerima dakwah tersebut. Bukan. Kalau dakwah itu diukur pada seberapa banyak orang pengikutnya, ya kasihanlah Nabi Nuh. Berdakwah ratusan tahun, pengikutnya boleh dikira dengan jari. Nabi Nuh lebih banyak gagalnya lah. Bukan begitu. Kan itu gagal lah Nabi Nuh. Banyak yang sesat. Anak sendiri pun tak beriman. Kasihanlah Nabi Ibrahim. Ayahnya pun tak beriman. Macam mana? Kasihan Nabi Muhammad SAW. Ada familinya pun yang tidak beriman. Macam mana? Adakah mereka gagal? Semua berjaya. Macam mana berjaya? Sedangkan ada yang tidak menerima.
berjaya karena telah menyampaikan semua apa yang Allah suruh sampaikan. Allah suruh sampaikan 100, sampaikan 100. Berjaya. Mereka mau terima atau tidak, itu sudah jadi urusan mereka dengan Allah. Dan mereka akan dihisab oleh Allah sesuai dengan pilihan mereka. Jemaah sekalian, alhamdulillah, jaya kita jelaskan sedikit sebanyak, walaupun kurang detail ya. Sebab saya minat ayat-ayat seperti ini, khasnya tentang Tuhan Tuhan yang kamu sembah, tidaklah kamu sembah itu mereka hanya nama. Itu, Masya Allah, itu panjang ya mas. Kalau kita belajar tentang comparative religion lah, perbandingan agama. Itu kaitan dengan perbandingan agama. Kalau kita tafsirkan ini dengan penafsiran dengan bermodalkan bahan pengetahuan perihal agama, sangat menarik. Sangat-sangat menarik. Karena memang dalam sejarah kepercayaan manusia tentang perkara gaib itu, rupanya Tuhan yang berikan sebagai Allah itu sekadar nama. Betul, hanya nama. Dinamakan Tuhan. Kalau jika sekiranya lah katalah handphone ini dianggap Tuhan, dia akan disembah handphone itu je lah. Kalau rasa-rasa dah tak seronok panggil handphone Tuhan, ya lucutkanlah nama Tuhan itu, dah jadi handphone biasa. Dan ini bahaya sih. Waliyadzubillah. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kita sampai sebagai yang lain. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.